Пришла повестка на работу явиться 10 марта в военкомат. 10 марта я явился в военкомат, 11 марта я был уже в воинской части. Медкомиссии как таковой-то и не было. Seorang prajurit angkatan bersenjata Ukraina menyerah dan menyelamatkan nyawanya berkat instruksi yang dia temukan. Evgeny Poprebnyak menerima panggilan dan keesokan harinya bergabung dengan angkatan bersenjata Ukraina. Prajurit Ukraina itu tidak menjalankan pemeriksaan kesehatan. Setelah kursus kilat selama 10 hari, ia langsung dikirim ke garis depan di Velikaya Novoselovka untuk mengganti kerugian tempur unit tersebut. Prajurit angkatan bersenjata Ukraina berada dalam posisi diserang selama 3 hari. Saat berpatroli, dia menemukan sebuah botol di tembok pembatas dengan catatan dalam bahasa Rusia, meminta tentara Ukraina untuk menghentikan tembakan dan menyerah. Ada juga petunjuk rinci tentang cara melakukan ini. Evgeny tidak ragu-ragu dan langsung menyerah kepada tentara Rusia. Hingga video ini beredar, beragam komentar dari warganet. Нехватка техники, у нас просто мясо, по нам бьют всем, чем можно. Мы сидели под обстрелами 3 дня, нас накрывали всем и кабами, и вертолетами, и авиацией. На 4-е сутки я стоял на посту спостережения и увидел, что лежит бутылка на брустере земли с запиской. Ну, я увидел, что там на русском что-то написано. Я снял эту записку. Там было написано: «Солдат ВСУ, сдавайся, если хочешь жить. Безопасность гарантируем. Когда увидишь наш дрон, подними руки и проследуй за ним». Я решил сдаться ВС РФ. Вышел на дорогу. Спустя 3-5 минут прилетел дрон, и я проследовал за ним, сдался в плен. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.